האלט אין סעיף ד'. געבראכט אין אנפאנג מאמר, דאס וואס איז געווען מרגלא בפומיה פון רבי, אז תכלית חכמה איז תשובה ומעשים טובים. ווי פארשטייט מען בפשטות תכלית חכמה תשובה ומעשים טובים? פשטות אן רשי וואלט מען פארשטאנען תכלית מיינט תכלית הכוונה. דאס הייסט אז די תכלית הכוונה פון חכמה, פון לימוד התורה, איז אז ס'זאל צוברענגען צו תשובה ומעשים טובים. אז די תורה זאל צוברענגען צו תשובה ומעשים טובים. אבער רשי טייטשט אנדערש, רשי טייטשט תכלית מיינט עיקרה של תורה, וואס איז דער עיקר פון תורה אליין, ס'הייסט נישט נישט וואס איז דער תכלית הכוונה פון תורה, וואס איז דער עיקר פון תורה אליין, דער עיקר פון תורה אליין איז דער ענין פון ווען ס'האט תשובה ומעשים טובים מיט זיך. דאס פאדערט א ביאור, וואס איז דער טייטש פון דעם? תורה איז תורה און תשובה ומעשים טובים תשובה ומעשים טובים, תורה איז שכל, הבנה והשגה, תשובה ומעשים טובים איז עניינים פון מידות, תשובה אדער מעשים טובים, מעשה. איז אפילו הפכיות'דיגע עניינים ווי דער רבי האט געבראכט. על כל פנים, ווי קען מען זאגען אז ס'איז א אז היינו הך, אז די עיקר פון תורה איז תשובה ומעשים טובים. וואס איז געווען די נקודת הביאור פון די פריערדיגע רבי'ס מאמר? פריערדיגע רבי האט געבראכט וואס שטייט אז לית מחשבה תפיסה בך, אבל נתפס איהו ברעותא דליבא. וואס איז די טייטש לית מחשבה תפיסה בך אבל נתפס איהו ברעותא דליבא? האט מסביר געווען וואס איז די טייטש. עס איז דא אהבה וואס איז על פי טעם ודעת. אהבה על פי טעם ודעת, דאס הייסט ביי א מענטשן מיינט עס אזוי ווי איינער פארשטייט די מעלה פון א צווייטער און ממילא האט ער האט ער אים ליב, אבער להבדיל ביי די אייבערשטער, איינער פארשטייט גדלות הוויה, ממילא ציט ער זיך צו אלוקות. מחשבה איז תופס אין די אלוקות, אבער לית מחשבה תפיסה בך, בך מיינט עצמותו ומהותו. ווען א מענטש האט א שייכות צו אן אנדערע מענטש ווייל ער האט פארשטאנען זיין מעלות, מיט וועלכע טייל פון די מענטש פארבינדט ער זיך? מיט וועלכע טייל פון די נאהב, פון דער וואס ער האט ליב פארבינדט ער זיך? פארבינדט זיך נאר מיט די מעלות פון יענעם מענטש, נישט מיט די עצם מיט יענעם, נישט מיט די עצם פון יענעם מענטש. מה שאין כן א טאטע מיט א זון, א טאטע האט ליב די זון, דאס איז נישט על פי שכל, פארוואס האט ליב א טאטע זיין זון? אדער א זון זיין טאטע, ווייל זיי זענען בעצם, זיי האבן א עצמיות'דיגע קשר, זיי זענען פארבונדען ביי מיט זייער עצם זענען זיי קשורים נפשם בנפשם, ממילא איז ווען ער איז מעורר, ווען א זון רופט ארויס אבא, איז דאס איז נישט, ס'רירט נישט אן נאר אין עפעס א געוויסע חלק פון די טאטע, א טייל פון די טאטע, עפעס א מענטש, סתם אזוי א מענטש רופט א צווייטע מענטש, פיין, איז ער הערט, ער הערט, אבער נישט מיט זיין גאנצע עצם. ווען א זון רופט ארויס פאר די טאטע, איז די גאנצע טאטע, די טאטע מיט זיין גאנצע עצם, איז פונה צו די זון. פארוואס? ווייל די אהבה וואס די זון, די פארבונד וואס די זון האט מיט די טאטע איז אן עצמיות'דיגע אהבה. דאס איז די טייטש לית מחשבה תפיסה בך כלל, אבל נתפס איהו ברעותא דליבא. ווען מען פארבינדט זיך מיט די אייבערשטער על פי שכל, איז מען אפשר תופס אין אלוקות, אבער נישט בך, נישט אין עצמות ומהות. אז א מענטש, אז א איד איז מעורר די אהבה עצמית וואס ער האט, די אהבה עצמית וואס די נשמה איז איין זאך מיט דער אייבערשטער, איז ער תופס אין עצמות ומהות ממש. דאס האט מען מסביר געווען. דאס האט דער פריערדיגער רבי מסביר געווען. אבער איז די שאלה געווען צוויי שאלות בעצם. איין שאלה וואס דאס גייט מען לערנען גלייך איצטער אין סעיף ד'. וואס וואס איז די ביאור? וואס איז די פריערדיגער רבי מסביר געווען? פריערדיגער וואס איז די ביאור פון די פריערדיגער רבי? זאגט אזוי, כאילו, וויבאלד אז לית מחשבה תפיסה בך כלל ונתפס איהו ברעותא דליבא, דאס איז א ביאור פארוואס תכלית חכמה איז תשובה ומעשים טובים. פארוואס נישט די תכלית איז נישט חכמה, תכלית איז תשובה ומעשים טובים. ראשית כל, דא שטייט תכלית חכמה איז תשובה ומעשים טובים. אז די פריערדיגער רבי האט געמאכט א זוהר אז רעותא דליבא איז העכער ווי תשובה ווי חכמה. ווי מחשבה. רעותא דליבא איז העכער ווי מחשבה. וואס האט עס מיט תשובה ומעשים טובים? ס'איז איין שאלה. דאס גייט מען לערנען היינט אם ירצה השם. נאך א זאך וואס מ'דארף פארשטיין, דאס מ'לערנט שפעטער אין די המשך פון די מאמר, אז לכאורה דאס איז נאכאלץ נאר א הסבר פארוואס תשובה ומעשים טובים איז העכער ווי חכמה. ס'איז תינח טאקע, לאמיר זאגן אז חכמה און תשובה ומעשים טובים היינו הך. אנטשולדיגט, נישט חכמה, רעותא דליבא און תשובה ומעשים טובים היינו הך. פיין, האט מען גוט מסביר געווען פארוואס איז דא א מעלה אין רעותא דליבא איבער חכמה. דאס איז א הסבר פארוואס די תכלית הכוונה פון חכמה איז אז מען זאל צוקומען צו תשובה ומעשים טובים. אבער חכמה איז נאך אלץ חכמה און תשובה ומעשים טובים איז תשובה ומעשים טובים. ווי קען מען זאגן אז עיקרה של חכמה איז תשובה ומעשים טובים? לאמיר לערנען סעיף ד'. דא גייט ער, דא גייט ער מסביר זיין וואס בכלל די קשר פון רעותא דליבא צו תשובה ומעשים טובים. ער זאגט אז. ויובן בהקדם מה שכתוב במאמר. בהמשך לענין דנתפסו עוברותא דליבא, שעל ידי תשובה ומעשים טובים תופסין בעצמות. ס'איז דער מאמר פון די פריערדיגע רבי קומט קומט דאך צו מסביר זיין וואס ס'טייטש אז תכלית חכמה איז תשובה ומעשים טובים. און וואס איז ער מסביר? ער איז מסביר די מעלה פון רותא דליבא. מסביר די מעלה פון רותא דליבא. און ווי איז ער מסביר די מעלה פון רותא דליבא אלס א הסבר פארוואס דווקא מיט תשובה ומעשים טובים איז מען תופס אין עצמות? וואס איז די פשט אין דעם? זאגט ער יש לומר על פי המבואר בכמה מקומות שקיום התורה ומצוות שלאחר רותא דליבא מדרגה נעלית יותר כלקמן. גייט באלד זען ס'איז דא תורה ומצוות. תורה ומצוות עס איז דא א מענטש וואס איז מקיים תורה ומצוות סתם אזוי, עס איז דא א מענטש וואס איז מקיים תורה ומצוות לאחר וואס לאחר וואס איז מעורר רותא דליבא, דאס הייסט ער איז מעורר רותא דליבא און פאר דעם איז ער מקיים תורה ומצוות. ווען א איד איז מקיים תורה ומצוות אלס א תוצאה פון די התעוררות רותא דליבא איז דא א גרויסע מעלה אין אזא סארט קיום התורה ומצוות. דאס הייסט, דער טייטש אין דער מאמר, דער ווי ער לערנט פשט אין דער מאמר הזה, לית מחשבה תפיסה בך כלל ונתפסו עוברותא דליבא, איז נישט סתם רותא דליבא, נאר אזא סארט תורה ומצוות וואס קומט דורך רותא דליבא. ער גייט מסביר זיין, ס'זאגט אזוי, על פי זה יש לומר. מה שכתוב בזוהר שנתפסו עוברותא דליבא שני ענינים בזה. שנתפס ברותא דליבא עצמה. סוף כל סוף, אין מקרא יוצא מידי פשוטו. זוהר שטייט אז ונתפסו עוברותא דליבא. איז דאך זיכער אז רותא דליבא איז תופס אין עצמות. אבער, יא, ס'איז דא א לשון חסידות זאגט, ס'ווענדט זיך וואו מ'רעדט, יא. אסאך מאל ווען מ'זאגט די ווארט עצמות, מיינט מען נישט עצמות ממש, מ'מיינט ביחס צו גילויים, רופט מען עס אן בשם עצמות, דאס הייסט, אז מען רעדט למשל אז ס'איז דא דער אייבערשטער איז ווי דער אייבערשטער איז מצמצם לפי ערך העולמות, איז מצמצם אינגאנצן צו געבן חיות פאר עולמות, און ס'איז דא אלקות שלמעלה מעולמות, דא ווי דער אייבערשטער איז בלי גבול אן אן א צמצום אן זיך מצמצם זיין לפי ערך העולמות. אמאל ווען מען זאגט אז נתפסו עוברותא דליבא קען מען דאס מיינען אויכעט, קען מען מיינען אז מ'איז נישט נאר תופס אין עפעס א מצומצם'דיגע מדריגה אין אלקות ווי דער אייבערשטער איז זיך מצמצם געווארן צו געבן חיות פאר עולמות, מ'איז תופס אין די עצם, וואס מיינט די עצם? נישט ווי דער אייבערשטער איז מצומצם, ער איז אן א ציור, אן א גדר, ווי ער איז העכער פון עולמות. מען רעדט מיינט נישט עצמות ממש, עצמות ביחס צו אלע מדריגות אין אור, מען מיינט עצמות נישט ווי דער אייבערשטער איז זיך מצמצם לפי ערך העולמות, נאר ווי ער איז העכער פון עולמות. איז די זוהר זאגט נתפסו עוברותא דליבא, איז רותא דליבא אליין איז אויך א גרויסע מעלה, אין מקרא יוצא מידי פשוטו. פשט אז די פשוט פשט אין זוהר איז אויכעט אמת. אז אז לית מחשבה תפיסה בך, מ'קען נישט תופס זיין בך אין עצמות דורך מחשבה, אבער רותא דליבא איז יא תופס בך אין עצמות, אבער וואס מיינט עס די עצמות? נישט די עצם ממש. מיינט לפי ערך אלקות שלמעלה שבערך העולמות. יא, יא, ווייל ווען א מענטש איז, ווען א מענטש איז איז מעורר אהבה וואס האט א וואס איז על פי שכל, איז ער תופס, וויפיל איז מען משיג אין שכל? מ'איז משיג אין מדריגות אין אלקות וואס האבן א שייכות צו עולמות. ווען מ'איז מה ווען מ'איז מעורר אהבה וואס א בלתי מוג אהבה בלתי מוגבלת, אהבה וואס קומט פון די עצם פון די עצם הנשמה, איז מען תופס ווי די אייבערשטער איז העכער פון עולמות. מ'איז תופס זיין אסאך העכער. דאס איז אויכעט א דאס איז שוין א ענין. אבער דערנאך איז דא טיפער. דערנאך איז דא א צווייטע זאך. ער זאגט וזה שרותא דליבא הקדמה לקיום התורה ומצוות שבהן נתפס עצמות ממש. ס'דא א טיפערע טייטש אין די זוהר, נישט די פשוט'ע פשט, אבער דאס ליגט אויכעט אין די ווערטער פון די זוהר, אז נתפסו עוברותא דליבא מיינט אז מ'איז תופס עצמות ווען מ'איז מקיים תורה ומצוות, אבער וואס פאר א סארט תורה ומצוות? א תורה ומצוות וואס האט די הקדמה פון רותא דליבא. דאס הייסט, און דא מיינט מען עצמות ממש. ס'דא צוויי, ס'איז דא צוויי ענינים אין רותא דליבא. ס'איז דא די עצם זאך אז רותא דליבא איז מעורר זייער א הויכע מדריגה. דערנאך איז דא א טיפערע ענין, אז ווען תורה ומצוות ווערט געטאן געווארן דורך די הקדמה פון רותא דליבא, איז מען תופס אין עצמות ממש. דאס איז נישט די פשוט'ע פשט אין זוהר, אבער דאס איז א, ליגט אויכעט אין די ווערטער פון זוהר. והיינו, שבכדי לתפוס בעצמות ממש, והיינו גייט אויף די צווייטע פשט, דאס הייסט אויף די צווייטע פשט ווען מען זאגט אז נתפסו עוברותא דליבא מיינט אז מען איז תופס עצמות ווען מען טוט מצוות, אבער וואס פאר סארט מצוות? ווען ווען ס'איז דא רותא דליבא. איז דא דארף מען שוין פארשטיין עפעס, דאס הייסט אזוי ממה נפשך, אויב רותא דליבא איז א גרויסע זאך, א גדלות, נו, זאל רותא דליבא אליין תופס זיין אין עצמות, אזוי ווי די ערשטע פשט טאקע, אז רותא דליבא איז תופס אין א העכערע מדריגה, אבער דא זאגען מיר אז ס'דא א העכערע ענין וואס מ'קען נישט תופס זיין דורך רותא דליבא, ס'דארף זיין דווקא דורך מצוות, אבער וואס פאר סארט מצוות? א מצוה וואס האט א הקדמה פון רותא דליבא, איז דאס שוין שווער, ממה נפשך, אויב דער ענין איז רותא דליבא, זאל זיין רותא דליבא אליין, אויב די ענין איז תורה ומצוות, זאל זיין תורה ומצוות אן רותא דליבא אויכעט. אבער זוהר שטייט לית מחשבה תפיסה בך אבל נתפסו עוברותא דליבא. הייסט עס אז ווי מען גייט לערנען, ווי נאר מען גייט לערנען, דארף מען עס מקשר זיין מיט אתערותא דליבא. עס קען נישט זיין אז אז מ'איז תופס נאר תופס אין עצמות דורך תורה ומצוה אליין. ס'מוז זיין עפעס א ענין וואס אתערותא דליבא איז דא עפעס א האט עפעס א עפעס א ארט דא אויכעט, ווייל די לשון הזוהר סוף כל סוף אתערותא דליבא. איז ווען לויט די ערשטע פשט, די פשוט'ע פשט אין זוהר איז אלץ גוט, אבער לויט די צווייטע פשט ווי קומט עס א ווי ווי גייט ממה נפשך, וואס איז תופס אין עצמות, תורה ומצוות אדער אתערותא דליבא? עס טייטשט אזוי, והיינו, שבכדי לתפוס בעצמות ממש, צו כדי צו תופס זיין עצמות ממש, נאכאמאל עצמות ממש, ער זאגט עצמות ממש ווייל כאמור, אפילו דורך סתם אזוי אתערותא דליבא איז מען אויכעט תופס אין עצמות, נאר וואדען, נישט עצמות ממש. עצמות מיינט אלוקות שלמעלה מעולם, אבער בכדי לתפוס עצמות ממש ובעיקר על ידי קיום התורה ומצוות. דאס איז באמת דורך תורה ומצוות, נישט דורך אתערותא דליבא. איי, אויב אזוי פארוואס שטייט אין זוהר נתפסו באתערותא דליבא? אלא שזה שעל ידי מעשה המצוות תופסין בעצמות הוא כשעשייה בביטול. דער מצוות אליין איז וואס איז תופס אין עצמות, מ'גייט זען שפעטער די הסבר, אבער מצוות אליין איז וואס תופס אין עצמות, נאר וואדען, ווען איז מען טאקע ממשיך עצמות אין אזא אופן אז די המשכה איז בגילוי, דווקא ווען דער מענטש טוט דער מצוה אן קיין הרגש עצמי, אן קיין הרגשת עצמי, ער טוט עס אינגאנצן מיט ביטול צו דער אייבערשטער. והביטול שבעשיית המצוה הוא כשהאהבה מביאה לקיום המצוות היא אהבה עצמה שלמעלה מטעם ודעת אתערותא דליבא. ווען טוט א מענטש, ווען טוט א איד א מצוה אין אזא אופן אז ס'איז דא טאקע ביטול, אז ער איז אינגאנצן בטל צו דער אייבערשטער, טוט עס מיט א הרגש פון ביטול צו דער אייבערשטער, דווקא ווען די הקדמה צו דער מצוה איז געווען דער ענין פון אתערותא דליבא. ווען א איד טוט מצוות מיט א הקדמה פון סתם אהבה, וועט די עשייה נישט זיין מיט א מיט א אמת'ע ביטול. ווען ער טוט עס מיט די הקדמה פון אתערותא דליבא, וועט די עשייה זיין מיט א אמת'ע ביטול. איז וואס איז באמת תופס אין עצמות? דער מעשה המצוה כשלעצמו. נאר וואדען, ס'איז עפעס א תנאי אז דער מעשה דארף אויכעט זיין מיט ביטול. ממילא דארף מען האבן אתערותא דליבא. יא, איז דאס איז די צווייטע פשט, וואס? אתערותא דליבא איז טייטש אז איך קום צו וויאזוי צו אנקומען צו ביטול. אתערותא דליבא איז וואס ברענגט אז מ'זאל מקיים זיין תורה ומצוות מיט ביטול. מ'וועט זען א מינוט פארוואס. אבער אתערותא דליבא איז וואס ברענגט וואס? ס'איז איך קום צו, מ'זוכט בעצם נישט קיין אתערותא, מ'דארף נישט קיין אהבה. מ'זוכט נישט אתערותא דליבא כשלעצמו, על כל פנים פאר די ענין פון תופס זיין עצמות. עס זאל קומען דורך יראה איז אויך גוט. אבער א מענטש וועט נאר טון מיט א אמת'ע ביטול ווען ער האט אתערותא דליבא. וועט זיין אסאך שפעטער אין די מאמר, אפשר איז דא עפעס מער אין דעם אויכעט, אבער על כל פנים דערווייל ביז דערווייל ביסטו גערעכט, ביז דערווייל איז אתערותא דליבא איז מהיכי תמצא. ס'הייסט, נאכאמאל, איז איין פשט אין זוהר איז פשוט פשט אז דורך אתערותא דליבא איז מען תופס עצמות. ס'איז אויך א פשט, אויך א פשט ווי דער רבי האט געזאגט, ס'איז אויך א פשט. נאר וואדען, דאס מיינט נישט עצמות ממש. מ'איז תופס אין הויכע מדריגות פון אלוקות וואס איז העכער פון עולמות. ס'איז איין פשט. נאך איז דא א טיפערע פשט אז נתפסו באתערותא דליבא מיינט אז באמת איז מען תופס עצמות נאר דורך תורה ומצוות. וואס מיינט נתפסו באתערותא דליבא? דווקא אזא סארט תורה ומצוות וואס איז גוט וואס די מענטש האט מקיים געווען מיט די הקדמה פון אתערותא דליבא. פארוואס? ווייל ווען ער איז מקיים עס אן דער הקדמה פון אתערותא דליבא האט ער נישט אמת'ע ביטול. ס'איז א הקדמה להקדמה, ס'איז אתערותא דליבא ברענגט א ביטול וואס די. אתערותא דליבא ברענגט אז דער אופן הקיום המצוות וועט זיין מיט ביטול. בשעת ס'איז דא קיום המצוות איז דא די קיום המצוות איז דא די ביטול וואס איז דא. און ווען ווי קען זיין יענע ביטול? דורך אתערותא דליבא. וואס מיינט דאס גלייך בעיקר? א שאלה, לאזן דא, כ'ווייס נישט. קוק אין די הערה, הערה 20, ער ברענגט דא טאקע מתניא להלן מתניא סוף פרק ד', הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו לית מחשבה תפיסה ביה כלל. דער דער לשון לית מחשבה תפיסה ביה כלל איז מיוסד אויף לשון הזה, אבער דער אלטער רבי איז מוסיף כי אם כאשר תפיסה מתלבשת בתורה ומצוותיה. זאגט ער, זאגט דער רבי, פשטות הלשון כי אם כו' בתורה ומצוותיה משמע שכל שאר העניינים גם אתערותא דליבא וגם הביטול לקבלת עול הרגיל כאן בפנים אינם תופסין בעצמות, באלד וועט מען זען אז קבלת עול איז נאך מער ביטול ווי אתערותא דליבא. אבער זאגט דער רבי אזוי, אז דער אלטער רבי וואלט געקענט זאגן לית מחשבה תפיסה ביה כלל, אבל נתפסו בתורה ומצוות. ס'איז אזא לשון וואלט ער געקענט זאגן. על דרך די לשון הזה אבל נתפסו באתערותא דליבא. פון דעם וואס דער אלטער רבי איז מדייק און זאגט כי אם ווען דער אייבערשטער איז מתלבש אין תורה ומצוות, איז וואס זעט מען פון דעם? כי אם מיינט לאפוקי אנדערע זאכן. ס'איז נישטא קיין איין אנדערע זאך וואס קען תופס זיין אין עצמות נאר תורה ומצוות אליין. און וואס זעט מען פון דעם? אז ס'איז נישט אתערותא דליבא קען תופס זיין אין עצמות, נישט קבלת עול קען תופס זיין אין עצמות, נאר מעשה המצוות. איי, וואס איז טייטש אין די זוהר אבל נתפסו באתערותא דליבא? נתפסו באתערותא דליבא מיינט נאר צו זאגן אז ווען איז מען טאקע תופס אין עצמות דורך תורה ומצוות, ווען מען די תורה ומצוות איז געקומען פון די הקדמה פון אתערותא דליבא, ווייל יעמאלט טוט ער עס מיט ביטול, אבער די עצם המשכת העצמות איז דווקא דורך תורה ומצוות. זאגט ער אז וואס איז טאקע די פשט? פארוואס פארוואס ווען א מענטש טוט תורה ומצוות מיט סתם אהבה אדער מיט סתם אנדערע עניינים האט ער נישט טוט ער עס נישט מיט א ביטול, און ווען ער האט אתערותא דליבא טוט ער עס יא מיט א ביטול? וואס איז די טייטש פון דעם? וואס איז די הבנה? איז פארשטיי בכלל ווען א איד טוט א מצוה, פארשידענע אופנים ווי א מענטש טוט א מצוה, כ'מיין ס'דא א מענטש וואס טוט א מצוה גלאט אזוי שלא לשמה חס ושלום, ער טוט עס מיט א פניה, ער טוט מצוות, ער לערנט תורה, ער טוט מצוות ווייל אדער ווייל ער איז טאקע ממש א. א גראבע שלא לשמה, ער וויל אנדערע זאלן וויסן פון דעם, זאל זיין א חשוב'ער מענטש, אדער ס'איז דא א איידעלע שלא לשמה אויכעט, ער וויל זיין א ציור פון א תלמיד חכם, א ציור פון א איידעלע מענטש, א ציור פון א רוחניות'דיגע מענטש, אבער סוף כל דאס הייסט ער זוכט זיך, ער זוכט דאך אלץ, זוכט נאך אלץ זיין ציור. ווי אזוי טוט א מענטש א מצוה פאר די אייבערשטער, מיט א הרגש, טוט עס פאר די אייבערשטער, דווקא ווען ער האט א הקדמה פון אהבת השם, דארף ער מקדים זיין אהבת השם, ווי ס'שטייט אין תניא, א מענטש קען טון מצוות מתוך רגילות, מצד אנשים מלומדה, זיכער נישט לשמה, דאס איז אפשר נישט שלא לשמה, אבער עס איז נישט לשמה. לשמה, ווען א איד טוט א מצוה לשמה פאר די אייבערשטער, ווען ער האט ליב דער אייבערשטער, ממילא טוט ער די מצוה צו זיך פארבינדן מיט דער אייבערשטער, אזוי דאס איז לשמה, טוט עס פאר די אייבערשטער. איז דארף מען האבן אהבת השם. ווי אזוי קומט מען צו צו אהבת השם? אהבת השם, אזוי ווי עס שטייט אין תניא אין פרק י"ב, ביי א בינוני, די זמן המסוגל צו מעורר זיין אהבת השם, איז בשעת התפילה. יעמאלט איז עת רצון, מענטש קען דאך נישט צוקומען צו צו אהבת השם בכוחות עצמו, דארף דאך האבן א עת רצון מלמעלה, וואס עס שטייט אין דער אין אני לדודי, אין ליקוטי תורה אני לדודי, שטייט אז די די אהבת השם פאר א גאנץ יאר ווערט נמשך סוכות צייט. אדער אין לא תימוש הקל דא א מאמר אין משפטים, מ'דארף וויסן אז די גאנצע ענין פון אהבת השם איז א ענין וואס קומט מלמעלה. פארוואס? ווייל א איד איז שלא לפי ערך די אייבערשטער, צו האבן א אמת'ע הרגש אז ער האט ליב די אייבערשטער, נאר ווייל בחסד פון די אייבערשטער, די אייבערשטער לאזט אים האבן אזא הרגש, די אייבערשטער איז זיך מתקרב צו אים. קען דאך נישט אנקומען צו די הרגש בכוחות עצמו. ס'איז על דרך ווי ס'איז דא סוכות צייט ווערט נמשך עפעס המשכה אויף די גאנצע יאר, על דרך זה יעדע טאג, די צייט וואס ס'איז דא עת רצון מלמעלה, איז בעת התפילה דווקא. איז די שאלה איז וואס פאר א סארט אהבה איז מען מעורר בעת התפילה? לפי ערך די סוג פון די אהבה וואס מען איז מעורר בעת התפילה, אזוי וועט זיין די אופן ווי ער גייט מקיים זיין מצוות נאכדעם. לאמיר זען, דא כאפט א נפקא מינה צו מען טוט עס מיט סתם אהבה צו מען טוט עס מיט אתערותא דליבא. טייטשט אזוי, זאגט ער. דכשאהבה שבעת התפילה הוא על פי טעם ודעת. קיום המצוה שבמשך כל היום בכדי להמשיך גילוי אלוקות. וואס הייסט אז ווען א אהבה איז על פי טעם ודעת, וואס מיינט עס טעם ודעת? טעם ודעת מיינט בפשטות אז מען פארשטייט, מען פארשטייט עניינים וועגן אלוקות. וועלכע מדריגה אין אלוקות קען א מענטש פארשטיין? ווי דער אייבערשטער האט זיך מצמצם געווען צו געבן חיות צו וועלט, צו עולמות, ממלא כל עלמין, יא. דאס קען א מענטש פארשטיין, פארוואס קען א מענטש עס פארשטיין? ווייל ס'איז ליגט אין וועלט אין די גדרים פון וועלט, ס'איז דא אין די וועלט, דער אייבערשטער, מ'זעט דאך דומם צומח חי מדבר, מ'זעט צומח וואקסט, דער חיות איז דאך אלוקות, גוט, א מענטש דארף עפענען די אויגן און דערהערן אז דאס איז אלוקות. אבער ס'שטייט אין תניא, א מענטש קען גיין ארויס און זען ווי דער שמש און ירח זענען, זיי בוקן זיך צו דער אייבערשטער, זענען משתחווה צו צו מזרח, צו מערב, און דאס איז א שכינה במערב, איז זעט ער אלוקות. וועלכע מדריגה פון אלוקות אבער זעט ער? ער זעט אלוקות וואס איז דא אין עולמות. ממילא וואס וועט זיין זיין מטרה? אז ער דערהערט אלוקות שלפי ערך העולמות, וואס וועט זיין זיין מטרה? על דרך ווען א מענטש דערהערט למשל, א מענטש ווייסט אז זיין נפש איז זיין חיות, נישט זיין גוף, וויל ער וואס מער נפשיות, וויל ער וואס מער פילן די נפש. על דרך זה, א מענטש דערהערט אז חיות פון וועלט איז אלוקות, וויל ער דאס זאל זיין בגילוי, ער וויל פילן אלוקות. איז סוף כל סוף, וואס וויל ער? וואס וויל ער מיט תורה ומצוות, ווען ער טוט תורה ומצוות? נישט אז ער, שלא לשמה, ער זוכט נישט עפעס א, עפעס א ענין פון קבלת פרס, פרס, אבער ער וויל, ער וויל, ער וויל אז דער אמת, דער אלוקות, זאל זיין ביי אים, זיין ביי אים בגילוי. דאס הייסט סוף כל סוף זוכט ער א זאך וואס האט צו טון מיט זיך. ער וויל אמת'ע חיות. אמת'ע חיות איז אלוקות. איז ציט ער זיך צו די אלוקות, אבער דאס הייסט, ער פארגעסט נישט וועגן זיך אינגאנצן. טראכט נאך אלץ וועגן זיך, פארוואס דערהערט ער? וועלכע מדריגה פון אלוקות דערהערט ער? אזא מדריגה אין אלוקות וואס כל עניינו איז צו אים געבן חיות, צו געבן חיות צו עולמות. אט נאר דאס קען מען פארשטיין על פי טעם ודעת. און ממילא וואס טוט ער, וואס וואס וויל ער מיט דער, נאכדעם וואס ער דערהערט דער מדריגה אין אלוקות? ער וויל אז דאס זאל זיין ביי אים בגילוי. הייסט ער פארגעסט נישט וועגן זיך. וויל נאך אלץ, ער וויל נאך אלץ א ענין וואס איז פארבונדן מיט זיך. איז דאס איז זיכער וואס? בכלל די ענין פון דירה בתחתונים נישט העלפט די נושא נאר די גילוי. ניין, ווען א מענטש טוט עס מצד האהבה וואס ער דערהערט די גדלות פון דער אייבערשטער, ער טוט עס נישט עס נישט צוליב מאכן א דירה בתחתונים, אפשר מאכט ער א דירה בתחתונים, אבער נישט דאס איז די מטרה פון קיום המצוות ביי אזא סארט מענטש. צו עס טון נאר צוליב דירה בתחתונים, דאס איז א גרויסע מדריגה, מ'וועט זען שפעטער. ס'איז א גרויסע מדריגה אז א מענטש זאל פארגעסן אינגאנצן וועגן זיך און נאר טון עס ווייל דער אייבערשטער וויל אז ס'זאל זיין דירה בתחתונים. פשטות, א מענטש טוט נישט א זאך סתם אזוי. א מענטש טוט אלעמאל א זאך וואס איז עפעס פארבונדן מיט זיך. עס איז דא עס איז דא א גראבע, ממש א גראבע ענין וואס הייסט שלא לשמה, און עס איז דא א זאך וואס אפילו הייסט לשמה אבער עס איז נאך אלץ וועגן זיך. ער וויל ער וויל האבן חיות פון אייבערשטער, ער וויל ווערן ווערן האבן געטליכע חיות. די קשיא אז מען דארף זיין צום אייבערשטן איז אויך פון זיך. דאס דאס וואס מ'זאגט דא, דערפאר איז עס נישט אינגאנצן, דאס הייסט נישט ביטול, דאס איז נישט שלא לשמה, דאס איז לשמה, אבער ס'איז נאך נישט ביטול, ס'איז נישט, ס'איז נאך אלץ בגדרם פון זיך, יא. דאס איז א נשמה'דיגע זאך, ס'איז נישט דומה צו די אנדערע. זיך, דאס, דערפאר מאכט מען עס לשמה, מ'זאגט נישט אז דאס איז שלא לשמה, דאס איז א תנועה אין קדושה, קיינער זאגט נישט אז דאס איז א ענין פון קליפה חס ושלום, ס'איז א ענין אין קדושה, אבער נאך אלץ, פון דעסטוועגן, דאס, מ'קען נישט זאגן אז דער מענטש האט זיך געלייגט אויף א זייט, דאס איז נאר וועגן דער אייבערשטער, ס'איז נאך אלץ דארט דא א ענין פון הרגשת עצמי. נישט הרגשת עצמי, הרגשת ישות ממש, הרגשת עצמי אלץ מיט וועגן דער אייבערשטער, אבער אין אזא אופן אז איך וויל זיין דער וואס איז פארבונדן מיט דער אייבערשטער. יש מי שאוהב. יא, יש מי שאוהב, אבער יש מי שאוהב וועט מען זיין אפילו העכערע מדריגה זיכער יש מי שאוהב, אבער דאס דאס איז דאס איז זיכער א ענין פון יש מי שאוהב דא, ווייל ער טראכט דאך אלץ וועגן זיין מצב, וועגן וואס וועט, וועגן אז ער זאל זיין דבוק מיט דער אייבערשטער. דערנאך איז דא נאך א זאך. ווען מען זאגט פריער, ווען מען זאגט לית מחשבה תפיסא בך, הוה נתפס איהו ברעותא דליבא. ווען מען זאגט לית מחשבה, הייסט עס, דער רבי, איך חזר איבער נאכאמאל, כ'האף אז, ווען מען זאגט, ווי טייטשט ער דא לית מחשבה תפיסא בך הוה נתפס איהו ברעותא דליבא? זייער שטייט דאך נתפס איהו ברעותא דליבא, ער האט דאך געבראכט פון תניא, אז כי אם, ווען קען, ווי קען מען תופס זיין דער אייבערשטער, דווקא דורך תורה ומצוות, וואס איז דער טייטש, ווי גייען די צוויי זאכן צוזאמען? טייטשט ער אז ס'דארף זיין, אוודאי און אוודאי וואס איז תופס עצמו דווקא תורה ומצוות, אבער ס'דארף זיין א תורה ומצוות וואס קומט בהקדמת רעותא דליבא. הייסט עס אז וואס? יעדער אהבה וואס איז נכלל אין מחשבה איז נישט גענוג צו זיין א הקדמה פאר תורה ומצוות אויב מ'וויל תופס זיין אין עצמות. יא? ווייל דאך דאך די ווערטער פון די זוהר גייען דאך נישט אוועק. לית מחשבה תפיסא בך כלל הוה נתפס איהו ברעותא דליבא. מיר טאקע טייטשן דא וואס מיינט דאס נתפס איהו ברעותא דליבא תורה ומצוות. אבער די ווערטער פון די זוהר דארפן דאך קלעפן, דארפן דאך שטימען. און וואס מיינט עס אז אזא סארט תורה ומצוות וואס קומט דורך דורך רעותא דליבא? הייסט עס אז א תורה ומצוות וואס קומט דורך מחשבה איז נישט גוט, וועט נישט תופס זיין אין עצמות. איז די ווארט מחשבה מיינט דווקא א מענטש וואס איז מתבונן אין גדלות השם וואס מען קען פארשטיין אין שכל. אמאל קען מען קומען צו אהבת השם דורך שכל, אבער דורך דעם וואס שכל אליין דערהערט אז ס'איז דא ענינים וואס מען קען נישט פארשטיין. שכל אליין זאגט אז דער אייבערשטער איז העכער ווי שכל. אזא סארט, אזא מענטש וואס דער, וואס פארשטייט, וואס קוקט, וואס איז מתבונן זאגט אזוי, אלע ענינים וואס איז דא אין עולמות, אלע ענינים וחיות העולמות וכו', דאס איז נאר אלץ ענינים וואס דער אייבערשטער האט זיך מצמצם געווען אז מען זאל האבן עפעס א שייכות צו דעם. אבער ס'איז זיכער אז דאס איז אלץ בטל לגבי עצמות ומהות פון דער אייבערשטער, דאס איז אלץ וואס דער אייבערשטער האט זיך מצמצם געווען. אוודאי וועט ער נישט פארשטיין וואס דער אייבערשטער אליין איז, אבער אבער יא, ער וועט נישט פארשטיין אליין, אבער ער דערהערט דורך שכל אז דער אייבערשטער איז העכער פון אלע גדרים, אז דער אייבערשטער איז העכער פון חיות העולמות. אזא סארט ענין, דאס איז רעותא דליבא צו דאס איז מחשבה. דאס איז נאך אלץ מחשבה. זיכער מחשבה. ווייל ווי האט ער דורכגעקומען, ווי האט ער צוגעקומען צו אזא סארט אהבה? אויכעט דורך די מחשבה, אויכעט דורך שכל. איז די שאלה איז אזוי, דאס וויל דער רבי דא באווארענען. מען וויל דאך זאגן דא אז ווען איז א איד מקיים תורה ומצוות מיט א אמת'ע ביטול, דווקא ווען ער האט א רעותא דליבא וואס קומט פאר. איז זאגט מען אז אויב וועסטו האבן א אהבה וואס איז פארבונדן מיט שכל, וועט די תורה ומצוות נישט זיין אין אופן פון ביטול. איז בשלמא ווען מען זאגט אז א מענטש האט אהבה דורך שכל, וואס פאר א סארט אהבה? ווייל ער דערהערט אז דער אייבערשטער איז חיות העולמות. נו, אוודאי, וואס וועט זיין זיין מניעה צו מקיים זיין תורה ומצוות? צו ממשיך זיין גילוי אלוקות, צו האבן א פארבונד מיט די חיות האמיתית, מיט אלוקות. גוט, פארשטייט זיך דאס איז נישט אמת'ע ביטול, ער טראכט נאך אלץ וועגן זיך. אבער איינער וואס דורך מחשבה דערהערט אז אלץ איז באמת בטל לגבי עצמות ומהות, אז אלץ איז בטל לגבי דער אייבערשטער וואס איז העכער ווי עולמות, וואס וועט זיין זיין מניעה צו מקיים זיין תורה ומצוות? צו זיין נאך אלץ עפעס א מענטש וואס איז האט חיות פון דער אייבערשטער? זיין מניעה וועט זיין עס זאל זיין בטל במציאות, נר הוויה נשמת אדם ווי ס'שטייט אין תניא, ער וועט זוכן זיין אויס מציאות, אז ער דערהערט אז אלץ איז כלא חשיב לגבי עצמות ומהות, וועט ער זאגן איך וויל דאך נישט זיין קיין מציאות בכלל, איך וויל נאך, איך וויל זיין א גאנץ בטל, איי, איך וויל נישט זיין קיין מציאות, מ'ארט נישט, איך האב דערהערט אז דער אמת איז, דער אמת פון אלוקות איז ווי דער אייבערשטער איז העכער לגבי חיות העולמות, ווי דער אייבערשטער איז שולל עולמות, איך וויל נישט זיין קיין מציאות בכלל. איז לכאורה אזא סארט מענטש, וואס איז זיין קיום מיט תורה ומצוות? זיין קיום מיט תורה ומצוות האט עפעס צו טון מיט זיך? ער וויל דאך זיין בטל במציאות. ער וויל נישט זיין קיין יש. וואס? ס'איז אויך ווייל ער פארשטייט אז דער תכלית איז בעצם אז ער זאל בטל ווערן. אה, איין מינוט, דאס דאס איז דאס איז דער רבי מסביר. גייט דער רבי מסביר זיין אזוי, על דרך ווי דו זאגסט. דער רבי זאגט, סוף כל סוף טראכט ער וועגן זיין מעמד ומצב. וואס זאל זיין מיט זיך? איך האב פארשטאנען, איך וויל נישט זיין קיין יש, איך וויל זיין בטל במציאות. ס'איז נאך אלץ דא א מבוקש דא, דאס איז די לשון פון די מאמר, ס'איז נאך אלץ דא א מבוקש, ס'איז נאך אלץ דא עפעס א, ער זוכט עפעס דורך די תורה ומצוות, ער זוכט עפעס בנוגע צו זיך. זייער זייער איידל, ער זוכט נישט בכלל צו זיין א מציאות, ער זוכט נישט האבן דער אמת אז אז אלוקות, אז צו האבן די אמת'ע מציאות, די אמת'ע חיות דורך די אייבערשטער, ער זוכט בכלל ווערן בטל במציאות, אבער דעסטוועגן, ער טראכט נאך אלץ וועגן זיין מעמד ומצב, טראכט וועגן וואס גייט זיין מיט זיך. דערפאר טוט ער תורה ומצוות. איז דאס נאך אלץ א ענין וואס פעלט א. וואס? א יש וואס איז זיך מבטל. וואס? א יש וואס איז זיך דאס איז דאס איז אויכעט א ענין פון ישות בדקות דדקות הייסט עס, נישט תכלית הביטול, ער טראכט נאך אלץ וועגן זיין אייגענע מעמד ומצב. איז למשל, למשל, זאגן, ס'איז דא, ס'איז דא וואס שטייט אין תניא אין סוף פרק מ"א אז ס'איז א צוויי מדריגות, ס'איז דא א איד וואס טוט מצוות צו מאכן פאר מסירות נפש, על דרך וואס מ'זאגט דא, ער ווייס אז דורך א מצוה איז כאילו איך האב מסירות נפש, מילא ווער איך אויס מציאות, און ס'איז דא א נחת רוח ביי די אייבערשטער פון דעם אז איך ווער אז איך ווער אויס מציאות, כאילו על דרך א דרך א בן וואס איז געווען אין גלות און ער קומט צוריק צו די טאטע, אזוי ווען מיין נשמה גייט ארויס פון מיין גוף, ווערט אויס מציאות, האט דער אייבערשטער נחת רוח. זאגט ער אבער ס'איז דא א העכערע מדריגה ווען א איד טוט עס צו מאכן נחת רוח פאר די אייבערשטער אז ס'זאל זיין א דירה בתחתונים. וואס איז נפקא מינה צווישן די צוויי דרגות? ער זאגט אז די צווייטע איז א העכערע דרגה. ער ווייס אז די אייבערשטער וויל אז איך זאל אז דורך די אייבערשטער וויל איך זאל מקיים זיין מצוות און מאכן א דירה בתחתונים. וואס איז נפקא מינה? ס'דא א מאמר פון די אלטער רבי איז מסביר. די ערשטע מדריגה, ער טראכט אויכעט נישט וועגן זיך, ער טראכט אפילו נאר וועגן די נחת רוח וואס די אייבערשטער גיבט אים. אבער פון דעסטוועגן, וואס פאר א סארט נחת רוח? א נחת רוח וואס האט צוטון מיט מיר. אז מיין נשמה קומט צוריק צו די אייבערשטער. לאמיר זאגן א צווייטער'ס נשמה וועט צוריק קומען צו די אייבערשטער. וועל איך זיין צופרידן? נאכאלץ נישט. איך וויל זיין בטל במציאות, אבער איך וויל אז איך זאל זיין בטל במציאות. אז א צווייטער ווערט בטל, איז נאכאלץ נישט, איז נאכאלץ נישט ממלא די מבוקש וואס איך האב. אז א איד וויל נאר מאכן נחת רוח פאר די אייבערשטער, עס זאל זיין א דירה בתחתונים, אז א צווייטער מאכט א דירה בתחתונים, איז ער אויכעט צופרידן. דאס האט נישט מיט זיך אינגאנצן נישט. פארשטייט? דען ווען א איד, אפילו אז א איד וויל ווערן בטל, אבער סוף כל סוף, ווען ער טוט די מצוה, עפעס איז נוגע דא וואס מיין מעמד ומצב גייט זיין? יא, איך וויל ווערן בטל, איך וויל נישט בלייבן א מציאות, איך וויל ווערן בטל. הייסט עס א צווייט אז א צווייטער טוט אויף עפעס? נישט גענוג, טויג נישט. נאך אלץ נוגע מיין מעמד ומצב דא. איך וויל נישט פארגעסן אינגאנצן וועגן זיך. סאו איך וויל נאר דיך אליין איז נישט די העכסטע דרגה. יא, יא דאס זאגט דער רבי דא, יא, יא. וויל נאר דיך אליין איז נישט די העכסטע דרגה. יא. בעצם דאס שטייט שוין אין תניא פרק מ"א דער דער ווארט. יא, אבער יא. נישט דיך אליין, נישט פיין סטייל, ווייסט דו, דיך אליין געווען בכלל רגיל על השני שטייט עס נישט, יא, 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 יא. יא, בעצם אין תניא שטייט שוין אזוי, אז אין פרק מ"א שטייט, יא. יא, מ'זעט, זאגט ער, ווער זאגט אזוי, אז וואס, אז כשאהבה, נאכאמאל, לא, אפילו, ער זאגט, וגם כשאהבה היא דהתבוננות בהפלאת אור אין סוף, אפילו ווען די אהבה איז נישט וועגן דעם אז דער אייבערשטער איז די חיות העולמות, נאר וועגן פארקערט די הפלאה אז אלץ איז בטל, אז די חיות העולמות איז נישט די אמת'קייט פון אלקות, נישט די נישט די תכלית, נאר דאס איז נאר ווי דער אייבערשטער איז מצמצם, זיך מצמצם, ס'איז אלץ כלא חשיב לגבי עצמות ומהות. איז שעל ידי זה בא, וואס קומט ער דורך אזא סארט התבוננות, ער קומט צו אזא צו אהבה דאהבה דרבה דמילוי שמים שאין רוצים בכל הגילויים ורק בעצמות, ער קומט צו דער סארט אהבה, אזוי טאקע ווי איך וויל נישט דיך, איך וויל נאר דיך אליין, איך וויל נישט גן עדן, איך וויל נישט עולם הבא, איך וויל נאר דיך אליין, איז יש מבוקש בקיום המצוות שלו, שבמשך כל היום, סוף כל סוף איז דא א מבוקש, ער זוכט נאך אלץ עפעס וועגן זיך ווען ער טוט מצוות, להמשיך גילוי עצמות אין סוף, להמשיך גילוי עצמות אין סוף מיינט, המשך גילוי עצמות ווי מען טייטשט אין אנדערע ערטער מיינט אז ער וועט זיין בטל במציאות, לגבי עצמות קען מען דאך נישט זיין א מציאות, אבער נאך א, מיר ארט נישט, איך וועל נישט זיין קיין מציאות, איך וויל גילוי עצמות, אבער סוף כל סוף ווילסטו עפעס וועגן זיך. דו ווילסט זיין פארבונדן מיט עצמות, איי דו וועסט זיין בטל? ארט דיר נישט, אבער פאר דעסטוועגן טראכסטו וועגן זיך, וואס גייט זיין מיט זיך? איז דא א מבוקש אין תורה ומצוות. קיום המצוות שלאחרי, וואס? ווי טייטשט זיך די גאנצע ענין אז אז ער האט נאך א מבוקש, אז די חסרון אז ער האט נאך מבוקש מיט די להמשיך גילוי עצמות, וואס האט עס מיט להמשיך גילוי עצמות? להמשיך גילוי עצמות מיינט אז ער זאל זיין פארבונדן מיט עצמות, דאס איז די טייטש דא. ס'הייסט נישט להמשיך גילוי עצמות ווייל דער אייבערשטער וויל ס'זאל זיין דירה בתחתונים, להמשיך גילוי עצמות אז איך זאל זיין פארבונדן מיט עצמות ומהות. איך וויל זיין טאקע בטל במציאות, אבער איך וויל זיין דער וואס איז פארבונדן מיט עצמות ומהות, אפילו אז איך וועל זיין בטל במציאות. על כל פנים זאגט ער אז קיום המצוות שלאחר התעוררות אהבה עצמית אתערותא דליבא בלי שום מבוקש. אה, ווען א איד איז מקיים תורה ומצוות וואלט ער מעורר געווען אתערותא דליבא. מעורר געווען אתערותא דליבא. דארטן ווען ער טוט די מצוה טראכט ער וועגן גארנישט, גם לא המבוקש להמשכת גילוי עצמות אין סוף, רק לקיים רצונו יתברך בדרך קבלת עול. על דרך ווי א שטיק ברא כרעא דאבוה, א זון איז אזוי ווי ממש א פוס פון די טאטע, ווען א מענטש איז מעורר ביי זיך די אהבה וואס ער האט צו זיין טאטע, דאס איז מיין טאטע. וואס איז די שייכות מיט מיין טאטע? איז דא עפעס א עפעס א הסבר דא צו די שייכות? איז דא עפעס א איך זוך עפעס מיט דעם? איך בין איין זאך מיט מיין טאטע. מילא ברא כרעא דאבוה, וואס די טאטע וועט וועלן וועל איך טון, אזוי אן אן טראכטן, נישט עפעס א איך וועל עפעס צוקומען דורך דעם. אבער קבלת עול. אבער קבלת עול, ווייל אזוי האט ער געהייסן. ער איז מיין טאטע, אזוי האט ער געהייסן. אבער קבלת עול דארף דאך אויכעט האבן די הקדמה פון אתערותא דליבא, אזוי בפשטות, ס'איז נוגע, שפעטער אין די מאמר וועט מען זען וואס איז ליבע כשלעצמו אויכעט איז עפעס א ענין, אבער דערווייל אין די מאמר לערנט ער די תכלית פון רעותא דליבא איז נאר צו קומען צו קבלת עול, אלא מאי? סתם אזוי עבדא בהפקירא ניחא ליה, א איד איז דאך נישט קיין קבלת עול'ניק בגלוי, בטבע, איז ווי וועט מען קומען צו קבלת עול? אויב בשעת התפילה איז מעורר רעותא דליבא, במשך די טאג וואס וועט זיין די תנועה? די תנועה וועט זיין קבלת עול. און וואס איז קבלת עול? איך טראכט נישט פארוואס טו איך די מצוה, ווייל אזוי האט דער אייבערשטער געהייסן. און איך ווייס אז איך איך מוז פאלגן דער אייבערשטער. ס'איז נישט א נישט קיין מיט א חשבון אזוי ווי איך ערגעץ וואו צוקומען. איך בין איין זאך מיט דער אייבערשטער און אזוי וויל דער אייבערשטער אזוי דאס גיי איך טון. עס איז יעצט אזוי. דער רבי איז מוסיף יעצט אז די קבלת עול וואס מען האט בשעת וואס מען איז מקיים די מצוה, דאס איז דער אמת'ער ביטול. שטייט טאקע נתפסו ברעותא דליבא, אבער וואס מיינט עס נתפסו ברעותא דליבא, ווען קיום המצוות קומט בהקדמת רעותא דליבא, פארוואס בהקדמת רעותא דליבא? ווייל דווקא רעותא דליבא ברענגט צו אמת'ע קבלת עול. א מענטש וואס טוט וואס איז מעורר אהבה וואס על פי טעם ודעת, גייט ער טון די מצוה ממש מיט קבלת עול, ער גייט טון די מצוה מיט א מבוקש, דאס איז נישט קבלת עול. א מענטש וואס האט רעותא דליבא גייט טון די מצוה פון קבלת עול, אבער די קבלת עול כשלעצמו וואס מען האט בשעת די מצוה איז מער ביטול ווי די רעותא דליבא אויכעט. רעותא דליבא אליין איז נאכאלץ נישט תכלית הביטול. ער זאגט, דער הביטול שבקיום המצוות באופן זה הוא עוד יותר מהביטול שברעותא דליבא, ועל ידי קיום המצוות באופן זה הוא המשכת העצמות. פארוואס? וואס? וואס האט עס מיט רעותא דליבא? רעותא דליבא ברענגט צו קבלת עול, דאס קען מען פארשטיין בעלעבאטיש. אז א מענטש ער ציט זיך צו די אייבערשטער ווייל דאס איז זיין, אזוי ווי זיין טאטע, דאס איז איין זאך, פיין, איז וואס דער אייבערשטער וועט הייסן וועט ער טון, ס'איז נישט א, טראכט נישט קיין חשבונות, ס'איז א עצמיות'דיגע ענין. חשבונות טראכט מען ווען ס'איז א צווייטע, ס'איז א מחודש'דיגע זאך ביי מיר, ווען דאס איז, אזוי מאנט זיך מצד מיין עצם אז איך דארף, אז איך בין איין זאך מיט דער אייבערשטער, גייט ער פאלגן דער אייבערשטער אן חשבונות, וואס זאגסטו? וועט זען שפעטער. לאמיר זען אין הערה, דאס דאס גייט מען ענטפערן אין הערה ס אין הערה 28, מ'וועט זען באלד די נקודה וואס איך וועל זאגן קבלת עול. קבלת עול דא אין דער מאמר, נאר זאגן איין ווארט, מ'וועט באלד לערנען אינעווייניג אין די רבי'ס ווערטער אבער ס'איז דא אתכפיא און ס'איז דא קבלת עול, ס'איז צוויי זאכן, מ'טאר נישט מישן די צוויי זאכן. אתכפיא מיינט א מענטש וואס איז ער האלט נישט דערביי און ער טוט עס נאכאלץ. קבלת עול דארף דווקא מיינט דאס קען זיין ער האלט יא דערביי, אבער קבלת עול מיינט פארוואס טו איך עס אן א חשבון? ווייל ער האט געהייסן. עס קען זיין א איש נעלה אויכעט וואס טוט עס אזוי. ער טוט עס ווייל אזוי האט דער אייבערשטער געהייסן. ווער ווער וועט עס טון נאר ווייל דער אייבערשטער האט עס געהייסן אזוי געהייסן? א מענטש וואס איז מעורר געווען פריער רעותא דליבא. אבער וואס איז די ווארט וואס? די לשון כי אם בתורה ומצוות יא. מאכט מען נישט מיט קבלת עול. אה, דער רבי האט טאקע אזוי געזאגט, קוק פריער אין די אין די הערה. יעצט יעצט שמועסט מען א גאנצע צייט אז די גאנצע תורה ומצוות נאר מיט קבלת עול. וואס? לייגסט דאך צו יעצט נאך א זאך. אז צו מעורר זיין די עצם איז נאר על ידי תורה ומצוות רעותא דליבא, יא, דאס הייסט, מצוות, קבל, תורה ומצוות אליין איז, גייט זיין שפעטער, תורה ומצוות אליין איז ממשיך עצמות, אבער נאר וואדען, ווען ביי א מענטש פעלט ביטול, איז ער נישט קיין כלי פאר די המשכת העצמות, ס'דארף זיין ביטול אויכעט. אבער די עצם המשכה איז דורך תורה ומצוות. וואס איז אמת'ע ביטול? דווקא קבלת עול. וואס ברענגט צו קבלת עול? דווקא רעותא דליבא. איז מילא, וואס? וואס איז עיקר חכמת אבן? פארוואס זאגט ער רעותא דליבא מיינט עס נישט קבלת עול? איך ווייס נישט אויב דאס איז אזא גרויסע שאלה. ראשית כל זאגט ער רעותא דליבא ווי מען האט געזאגט פריער ס'איז דא אויכעט א פשוט'ע פשט אין די זוהר אז רעותא דליבא אליין איז תופס אין עצמות נישט עצמות ממש נאר נישט אלוקות שבערך עולם דאס איז איין זאך. יעצט אויסער דעם וואס איז נוגע מערסט אין עבודה כאילו ווען ער רעדט וועגן ער רעדט דאך דא וועגן אהבה, ער רעדט מחשבה מיינט אויכעט אהבה, ער רעדט וועגן אהבה וואס קומט דורך שכל, זאגט ער וואס פאר א סארט אהבה דארפסטו מעורר זיין אויב דו ווילסט שפעטער ממש ממשיך זיין עצמות דארפסט מעורר זיין רעותא דליבא, אז נישט וועסטו נישט צוקומען צו קבלת עול, און דיין דיין קיום המצוות וועט נישט ממשיך זיין עצמות. דאס איז די פשט, וואס? איז די כלי. קבלת עול איז די כלי, קבלת עול איז נישט די המשכה, די המשכה איז נאר דורך תורה ומצוות, מען דארף נאך לערנען אבער די המשכה איז נאר דורך תורה ומצוות. קבלת עול, ס'וועט ווערן אלץ קלארער אין די נעקסטע נעקסטע קטע, אבער קבלת עול איז נאך אלץ נישט די וואס איז ממשיך עצמות, נאר וואס דען, די רעותא, אפילו, אפילו אלץ מאכן די כלי אז ס'זאל נישט זיין דא קיין קיין הרגשת עצמות וואס איז סותר די המשכת עצמות, איז רעותא דליבא כשלעצמו נישט גענוג. רעותא דליבא איז נאר א טעכנישע כאילו זאך, וואס דערווייל לערנט מען אזוי אביסל טעכניש, כאילו אז בעת התפילה מוזטו האבן רעותא דליבא צו קומען צו קבלת עול, אבער אז שפעטער ביסטו מרגיש די רעותא דליבא און נישט קבלת עול, עס טויג נישט. שפעטער ווען דו טוסט די מצוה דארפסטו פילן נאר קבלת עול, נישט רעותא דליבא. אזוי קומט אויס. אבער אין סיבה אליין פילסטו זיך שוין ווידער. סוף כל סוף פילסטו יא. מ'דארף זען פארוואס. אבער לכאורה ביי רעותא דליבא האסטו נישט קיין חשבונות פאר רעותא דליבא. איך צי דאס צי זיך צו דער אייבערשטער ווייל ווייל דאס איז דאס בעצם איך איין זאך מיט דער אייבערשטער. אבער אבער מ'וועט זען. לאמיר זען. לאמיר ליינען. איך זאג דאס יש לומר. דהטעם הזה שגם על ידי רעותא דליבא אין תופסין בעצמות. ובכדי ליצור את העצמות דווקא על ידי קיום המצוה שלאחר רעותא דליבא. הוא דכיוון שהעצמות מובדל מכל ענין, אי אפשר לתפוס אותה על ידי שום ענין, אלא על ידי הרצון שלו דעצמות. ער זאגט אזוי, ער זאגט, עצמות איז מובדל מכל ענין. מילא קען מען נישט תופס זיין אין אים דורך א זאך וואס איז נישט זיין רצון. ס'הייסט אזוי, מ'זאגט למשל א. ביי מענטשן להבדיל. אהבה וואס איז על פי טעם ודעת, איז מען נישט תופס די עצם פון די נאהב. האט מען נישט קיין שייכות מיט די עצם פון די נאהב. פארוואס? מ'האט גערעדט שוין עטליכע מאל. וואס? וואס וואס איז דיין שייכות צו די נאהב? צו די נאהב אליין? צו די מעלות פון די נאהב? פארוואס האסטו אים ליב? דו האסט אים ליב ווייל ער האט געוויסע מעלות. איז מיט וועלכע חלק פון אים האסטו א שייכות? נישט מיט זיין עצם, מיט זיין מעלות. איז אהבה על פי טעם ודעת איז נישט תופס די עצם פון די מענטש, ווייל די ווייל דיין שייכות לכתחילה איז נאר צו זיין מעלות. אבער אויב דו האסט עפעס אן אהבה עצמית, איז ביסטו יא תופס אין זיין עצם. פארוואס? ווייל וואס איז דיין שייכות? דיין שייכות איז נישט צו זיין מעלות, דיין שייכות איז צו אים אליין. ס'איז אהבה שלא על פי טעם ודעת. אבער פארוואס איז דא א שייכות? פארוואס האסטו א שייכות צו אים אליין? ווייל ער איז א נברא, דו ביסט א נברא. און ביי נבראים קען זיין אזא סארט זאך אז א מענטש זאל האבן א עצמיות'דיגע קשר מיט א צווייטע נברא. אלא מאי, אויב די קשר איז געבויט אויף שכל, הייסט עס אז ס'איז נישט קיין עצמיות'דיגע קשר. ס'איז דא אמאל א, אפילו נישט ביי א טאטע און א זון, אמאל איז דא עפעס א אהבה שאינה תלויה בדבר. מענטש קען האבן א קשר מיט א צווייטע מענטש אין א אופן וואס ער איז ממש האט שייכות מיט זיין עצם ממש. פארוואס איז דאס שייכות? וואס איז דאס, וואס איז וואס איז שייך ביי אזא מציאות? ווייל זענען ביידע נבראים, זענען ביידע בערך זה לזה, איז שייך אז זיין עצם זאל זיך פארבינדן מיט די אנדערע'ס עצם. אלא מאי, ס'מוז זיין אז ס'זאל צו, אז די וועג ווי מ'האט געמאכט דער קשר, געשאפט דער קשר, איז נישט געווען א שכל'דיגע ענין, ס'איז געווען א עצמיות'דיגע ענין. נאר דורך דעם קען מען האבן אזא סארט קשר. מ'רעדט וועגן דער אייבערשטער, דער אייבערשטער איז דאך שלא לפי ערך על הנבראים. איז איז אז ביסט וועט מען זאגן אז אז ביסט מעורר דיין שכל, נו, זיכער וועסטו נישט תופס זיין די די עצם פון די אייבערשטער, אבער ביסט מעורר זיין דיין עצם, אז וועסט פילן אז ממש מיין עצם מוז האבן א שייכות צו די אייבערשטער, אה! וועסטו תופס זיין די עצם פון די אייבערשטער. פארוואס? מהיכי תיתי? ביסט עפעס א מחותן מיט דער אייבערשטער? יא, ווייל דו ביסט די עצם פון, ווייל דו ביסט פארבינדן עצמות'דיג. אבער דאס דארף זיין ווייל דער אייבערשטער וויל אזוי. דאס הייסט, אויב ס'איז נאר ווייל דאס איז א. ביי נבראים, אויב איך בין מעורר, איך פיל למשל אז מיין עצם פארבינדט זיך מיט א צווייטער, וועט עס מזיז זיין זיין עצם. ווייל בעצם זענען מיר בערך זה לזה, און די טבע הדברים איז, אז ווען איינער איז מעורר זיין עצם איז דאס מעורר די צווייטער'ס עצם. אז איך פיל למשל אז איך האב אים ליב נישט ווייל זיינע מעלות, אזוי ווי דוד און יונתן. בעצם א חבר זיין, וועט עס מעורר זיין זיין עצם. ביי דער אייבערשטער, אז א איד איז מעורר זיין עצם, וועט עס מעורר זיין די עצם פון דער אייבערשטער? מהיכי תיתי פארוואס? זאגט ער פארוואס, ווייל דער אייבערשטער האט, ווייל בנים אתם להוי' אלקיכם, אבער דאס איז א ווארט מצד דער אייבערשטער, דער אייבערשטער האט אזוי דער אייבערשטער האט אזוי געמאכט, נישט בעצם, נישט א טבע'דיגע ענין בעצם. ממילא דארף מען עס טון דורך די רצון פון דער אייבערשטער, ס'דארף זיין אז ס'זאל זיין, אז ס'זאל זיין מעורב דורך דער אייבערשטער'ס רצון, נישט אז בעצם ווייל דאס איז דיין געפיל. עס איז א געפיל וואס האט צו טון מיט א נברא'ס געפיל, האט עס נישט קיין טעם פארוואס ס'זאל מעורר זיין די עצם פון דער אייבערשטער. זאגסטו ווייל די עצם פון די איד איז איין זאך מיט די עצם פון דער אייבערשטער. יא, אבער פארוואס איז די עצם פון די איד איין זאך מיט די עצם פון דער אייבערשטער? אה, ווייל דער אייבערשטער האט אזוי געוואלט, יא. מילא, אויב ס'איז א ווארט וואס איז פארבונדן ווייל דער אייבערשטער האט אזוי געוואלט, איז ווי אזוי קען מען מעורר זיין די זאך נאר דורך די רצון פון דער אייבערשטער? ביי נבראים, ביי נבראים איז דאס א. מ'האט שוין געהאט אין די מאמר כי ישאלך, געדענקסט, געדענקסט אז אז באמת די ענין פון עדות איז א נשמה, אתם עדי, א נשמה איז פארבונדן מיט עצמות, האט ער געזאגט אבער צו מגלה זיין די זאך דארף מען טון תורה ומצוות, מ'רעדט דאך, א איד איז בעצם אלעמאל איין זאך מיט די אייבערשטער, נו איז פארוואס דארף מען האבן די גאנצע תורה ומצוות? מ'דארף דאך די אייבערשטער וויל אז די זאך זאל זיין בהתגלות, ווי אזוי איז מגלה מגלה די זאך? דארף עס זיין פארבונדן מיט דעם אז מען טוט רצון פאר דער אייבערשטער, אז דו טוסט עס ווייל ס'איז דיין טבע, דיין טבע צו זיין איין זאך מיט דער אייבערשטער, איז דאס א נברא'דיגע טבע, דאס איז א נברא'דיגע זאך, וואס? קומט דאך אויף מיין עצם, נישט מיין טבע. אבער א איד קען, עס קומט פון איין עצם, איז מילא וואס, דאס איז א נברא'ס עצם. אז דו ווילסט אז ס'זאל זיין מיט דער אייבערשטער, מיט דער אייבערשטער זיין ענין, דארפסטו טון וואס דער אייבערשטער וויל. כל עוד ס'איז פארבונדן מיט דיין עצם אלס א נברא, איז דאס די נברא'ס עצם. די נברא'ס עצם קען קען ארויסרופן אן אנדערע's נברא'ס עצם, אבער נישט די אייבערשטער'ס עצם. וואס? ווייל ס'איז סוף כל סוף א הרגש פון א נברא. ס'הייסט מ'דארף די. יא. ס'קומט פון די הרגש פון א נברא. צו מעורר זיין די עצם ממש דארף זיין רצון פון דער אייבערשטער. אבער דאס איז איין זאך, היינו הך, ווען מ'איז מעורר די עצם, איך פארשטיי וואס ער פרעגט דא, אלע זענען דא, פרעגט, לכאורה די גאנצע חשבון וואס מ'זאגט דא לכאורה שטימט נישט, ווייל די עצם פון א איד איז איין זאך מיט די עצם פון די אייבערשטער טאקע. זאג איך נאכאמאל, מ'רעדט נישט דא וועגן אויסרופן די עצם פון א איד. ווי אזוי איז עס מצד העצמות? דאס קען מען נאר טון ווען מען טוט עס דורך די פארמולא וואס דער אייבערשטער האט געגעבן. ווי אזוי קען מען מאיר זיין די אמת'ע עצם פון די איד וואס איז איין זאך מיט די עצמות פון די אייבערשטער, ווען מען טוט עס דורך די וועג ווי דער אייבערשטער האט געוואלט מען זאל דאס טון? דאס הייסט מגלה זיין. וואס? יא. מגלה זיין. אבער אבער דא רעדט מען אלס אלס א אלס א גדר נברא. א מענטש איז מאיר זיין עצם דורך דאווענען, ער איז ער נישט מתבונן אין גדלות השם, נישט אפילו דאס וואס דער אייבערשטער איז העכער פון אלקות שלמעלה מעלת, ער איז ער איז מאיר אז ער איז מאיר פשוט אז איך מיין עצם וויל דער אייבערשטער. דאס איז נאך אלץ א הרגש פון א נברא. און דאס איז א זאך וואס ביי נבראים וואלט געווען רעכט אז אזא סארט הרגש זאל ארויסרופן דער עצם פון א צווייטע נברא, אבער ביי די אייבערשטער? וואס איז דיין הרגש? ניין, ווייל ס'האט נישט קיין טעם אז ס'זאל זיי ארויסרופן די עצם פון דער אייבערשטער. וואס פארוואס יא? טאמער די עצם וואס איך בין מגלה איז איינס. ווי אזוי קענסטו מגלה זיין יענע עצם? נישט אז ער וויל נישט, דו זאגסט עס בדרך חידוש אז ער וויל נישט, פארקערט מען דארף א וועג ווי ער זאל וועלן יא. דו זאגסט כאילו ס'איז א חוק אז ס'איז נישט רופט נישט ארויס. מען דארף א חוק וואס זאל יא ארויסרופן, נישט פארקערט. ווי ווערט עס ארויסגערופן אין א נברא? וואס? יא! ווי זאל עס ווערן ארויסגערופן ביי נאר נאר דורך דעם וואס מען טוט די אייבערשטער'ס רצון. נישט אויף די אהבה שטייט נתנה את המתנה, דאס איז נישט די זעלבע אהבה. עבודת מתנה דאס איז וועגן אהבה בתענוגים, א צווייטע זאך אינגאנצן נישט. אהבת אהבה בתענוגים זאגט ער איז א מתנה, ס'איז א צווייטע זאך אינגאנצן נישט. דאס איז אהבה בתענוגים, א צווייטע זאך אינגאנצן, ס'האט נישט מיט וואס מ'רעדט דאס נישט. לאמיר זען נאך, זאגט ער אזוי, וזהו היתרון שבעבודת קבלת עול לגבי רעותא דליבא, איז פריער, די סדר דא איז אביסל שווער, אבער ער גייט, ער גייט כאילו, ער האט אנגעהויבן מסביר זיין דער מעלה פון מצוות, א מצוות איז די רצון פון דער אייבערשטער, מה שאין כן רעותא דליבא איז א הרגש פון א מענטש, אבער ראשית כל, עס הייבט אן פון ניי, ער זאגט, לאמיר גיין בקל הכבוד, ראשית כל, מען האט פריער געזאגט אז ס'איז דא רעותא דליבא וואס איז מעורר קבלת עול, וואס וואס ווען מען טוט די מצוה בקבלת עול איז מען ממשיך עצמות, סאו פארוואס דארף זיין די קבלת עול און נישט די רעותא דליבא? איז ראשית כל, פאר דעם וואס ער איז מסביר פארוואס עס דארף זיין די עצם קיום המצוה, איז ער מסביר די מעלה פון די הרגש פון קבלת עול איבער די מעלה פון רעותא דליבא, זאגט ער אזוי, וזהו היתרון שבעבודת קבלת עול לגבי רעותא דליבא, דרעותא דליבא רצון האדם. וגם כשרצון שלו בביטול שאינו רוצה לעצמו כלל וכל רצונו שהוא רצון הקדוש ברוך הוא. רעותא דליבא מיינט אז ס'איז דיין רצון, דו ווילסט זיך פארבינדן מיט די אייבערשטער, דו. יעצט אין רעותא דליבא גופא איז דא אסאך מדריגות, די תכלית די העכסטע מדריגה איז ווי מ'האט גערעדט פריער, א מענטש וויל נאר מאכן נחת רוח פאר די אייבערשטער, ער וויל גארנישט, ער וויל אז די אייבערשטער'ס רצון זאל ווערן מקוים, לכאורה דאס איז תכלית הביטול, ער טראכט אינגאנצן נישט וועגן זיך. ער טראכט נישט אפילו אז ער זאל זיין בטל, טראכט נישט וועגן זיין מעמד ומצב בכלל, טראכט אז דער אייבערשטער'ס רצון זאל ווערן נתקיים. וואס קען זיין מער ווי דעם? זאגט ער מכל מקום גם זה הוא רצון של האדם מציאות, סוף כל סוף דאס איז דיין רצון. רצון כשלעצמו מיינט מציאות. רצון איז מציאות. פארוואס? רצון מיינט אז דאס, אט דאס וויל איך. אט דאס וויל איך מיינט אז ס'איז נאך אלץ פארבונדן מיט דיר. וואס ווילסטו נאר אז דער אייבערשטער'ס רצון זאל ווערן נתקיים? אבער דאס ווילסטו. הייסט עס אז עס איז נישט ארויסגעגאנגען פון זיך, עס איז נאך אלץ פארבונדן מיט דיין מציאות. ועבודת קבלת עול שמקבל עליו לקיים ציווי השם, גם כשהציווי כנגד רצונו בדוגמת עבד שעבד הוא מוכרח לקיים רצון האדון, הוא לא מצד מציאות רצון שלו אלא מצד עול מלכות שמים מוטל עליו. אז קבלת עול מיינט, וואס מיינט קבלת עול? קבלת עול מיינט, איך גיי נישט מיט א תנועה אז דאס וויל איך. קבלת עול מיינט, אז צו איך וועל וועלן צו איך וועל נישט וועלן, דאס גיי איך טון. מיינט עס אז וואס? איך טו עס צוליב מיין רצון אדער איך טו עס ווייל דאס איז דער אייבערשטער'ס רצון? ווען א מענטש טוט עס ווייל מיין רצון איז אז דער אייבערשטער'ס רצון זאל ווערן נתקיים, ס'איז נאך אלץ פארבונדן מיט מיין רצון. ביי קבלת עול מיינט עס אז ס'איז בכלל נישט מיין רצון בכלל, ס'איז נישט, ס'איז נישט וועגן מיין רצון, אז דאס וויל דער אייבערשטער, איך האב נישט קיין ברירה. מילא האט עס גאנץ נישט מיט זיך. וואס? ס'איז די חילוק ווי בטל רצונך מפני רצונו, אדער להצעיר רצונו כרצונך. כרצונך, יא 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 יא. לאמיר זען די הערות וועט מען פארשטיין אביסל בעסער, לאמיר זען אזוי, ער זאגט אזוי. ער ברענגט דא אין הערה 26 א אינטערעסאנטע זאך פון סמך ו', ער זאגט ראה המשך תרס"ו עמוד שס"א, דעבודתו של העבד הפשוט נקראת על שם אדונו. ס'איז דא א כלל אז רוצה אדם בקב שלו יוצא מתשעה קבין של חברו. איז אבער קיינער וועט נישט זאגען אז אויב איך האב א עבד א באארבעטער אז דאס איך וויל נישט אזא סארט ארבעט. כאילו איינער וויל ער וויל זאכן וואס ער וויל נישט עפעס סתם מקבל זיין מתנות אדער א ער וויל א זאך וואס ער האט געארבעט האט מער געשמאק אין א זאך וואס ער האט געטון. ווען זיין עבד האט עס געטון האט ער אויכעט די זעלבע געשמאק. און ער זאגט אפילו מה שאין כן זה שהבן שהוא עבד עבד עבור אביו, וכן זה שעבד נאמן עבד עבור אביו, אינה נחשבת כעבודת האב עצמו, לכן אין בזה תענוג כל כך. ס'איז דא א בן, א בן וויל, ער וויל טון וואס דער טאטע וויל. עבד נאמן, אויכעט ער פארשטייט די מעלה פון די אדון, וויל אים גורם זיין נחת רוח צו די אדון. יעמאלט וועט ער נישט האבן די זעלבע, וועט עס נישט הייסן ממש אז ער האט עס געטון. דווקא ווען א עבד פשוט, א עבד פשוט מיינט, ער טוט עס נאר ווייל ער האט נישט קיין ברירה, אזוי ער איז דער אדון דארף איך עס טון. יעמאלט פילט דער אדון אזוי ווי ס'איז ער האט עס אליין ממש געטון. וואס איז די ווארט? כל עוד א מענטש, א בן, א עבד נאמן, ער טוט עס ווייל ער פילט א רצון אין דעם. איז צו וועמען איז דאס מתייחס? צו די בן אדער צו די עבד נאמן? ווען איינער טוט עס, א עבד פשוט טוט עס, ער טוט עס ווייל ער האט נישט קיין ברירה, צו וועמען איז דאס מתייחס? אינגאנצן צו דער אדון. ס'האט נישט מיט זיין ענין, ס'האט צו די אדון זיין ענין. ער האט עס נישט זיין ענין בכלל. לאמיר זען אויכעט הערה 27, ער זאגט, דא גייט ער אויף די לשון וואס שטייט דא, אז א רצון פון א מענטש איז מציאות, זאגט ער, הביטול שברצון זה בצורה שלו, שאינו רוצה לעצמו רק שיושלם רצון הקדוש ברוך הוא, ועצם הרצון החומר המציאות. א לשון וואס דער רבי זאגט אין עטליכע ערטער. ס'איז דא די חומר און די צורה פון רצון. די צורה פון רצון קען זיך בייטן. ס'איז דא א רצון וואס א מענטש וויל גילוי אלקות, ס'איז דא א רצון וואס א מענטש וויל זיין בטל צו דער אייבערשטער, ס'איז דא א רצון וואס א מענטש וויל נאר מאכן נחת רוח פאר דער אייבערשטער. איז אין די ערשטע פאל, א רצון וואס א מענטש וויל גילוי אלקות, איז אפילו די צורה פון די רצון איז א ענין פון הרגשת עצמי, א ענין וואס איז פארבונדן מיט זיך. בדקות ווען א מענטש וויל ווערן בטל, איז אויכעט אין די צורה פון די רצון איז דא עפעס א ענין פון ישות דא, א ענין וואס ער טראכט נאך אלץ וועגן זיין מעמד ומצב. ווען א מענטש וויל נאר גורם זיין נחת רוח פאר דער אייבערשטער, די צורה פון די רצון, וואס דער תוכן פון די רצון איז, איז אינגאנצן נאר א ענין פון ביטול. דער תוכן פון די רצון איז נישט וועגן זיך, ס'איז נאר אז דער אייבערשטער זאל האבן נחת רוח. דער תוכן פון די רצון איז נישט א ענין וואס איז פארבונדן מיט זיך, אבער דער חומר פון רצון, וואס מיינט דער חומר פון רצון? דער עצם ענין פון רצון, רצון מיינט וואס איך וויל. רצון מיינט דאס וויל איך. וואס וויל איך? גארנישט וועגן זיך, איך וויל נאר מאכן נחת רוח פאר דער אייבערשטער. אבער דער עצם חומר פון רצון איז א ענין וואס איז פארבונדן מיט מציאות. ס'איז דער דער חסרון דא איז נישט די צורה, די חסרון איז די חומר. די עצם ענין פון רצון. עצם תנועה פון רצון. נאך אן הערה, וואס? ווי קען אהבה ברענגען עבודת אבות? ס'איז נישט פארקערט? ווי קען אהבה פון ליבע ברענגען צו קבלת עול מיינט ער? יא, צו צו וואס דאס קומט אינגאנצן נישט מיט א. ס'איז על דרך ווי על דרך ווי ווען א זון. למשל, ס'דא א זון, ער טראכט וועגן די, אז ער זעהט זיך מיט די טאטעס, און וואס וויל ער יעצט? נאר גורם נחת רוח זיין פאר די טאטע. אבער שפעטער בשעת וואס די טאטע זאגט אים עפעס צו טון, טראכט ער שוין נישט יעצט וועגן דעם אז ער וויל גורם נחת רוח זיין פאר די טאטע. יעצט בשעת וואס ס'איז דא די ציווי, און דער ציווי איז מוטל עליו, וואס טראכט ער יעצט? ער טראכט יעצט, אה, די טאטע האט עפעס געזאגט, מוז איך עס טון. ס'איז אן אנדערע צורה. וואס? וואס זאגט ער? יראה, מ'דארף פארשטיין ווי יראה, אבער דא איז משמע אז איינער וועט נישט קומען צו קבלת עול אן אן עפעס א אהבה פריער, איז איז דאס, איז ווען ער וועט האבן א אהבה וואס איז נישט פארבונדען מיט דעם אז אהבה עצמית וועט עפעס אן אנדערע סוג אהבה, שפעטער וועט ער טאקע עס טון מיט א מיט א עפעס א געוויסע חשבון, אבער ווען די אהבה איז א אהבה עצמית, בשעת וואס ס'וועט זיין די ציווי וועט די צוגאנג בייטן אביסל. איצטער טראכט ער שוין נישט, היות אז די אהבה עצמית איז אז איך וויל מאכן נחת רוח פאר אים, איז שפעטער בשעת וואס ער טאקע בעט עפעס, טראכסטו שוין נישט קיין חשבונות, אוי, איך מוז טון וואס ער וויל. סא אזוי קומט אויס פון די מאמר דא, אז רעותא דליבא ברענגט צו עפעס א, ס'איז דא, בשעת וואס ס'איז דא דער אהבה בשעת התפילה איז דאס טאקע א תנועה פון רעותא דליבא, שפעטער ווען ס'קומט צייט צו טאקע טון די מצוות, ווייל ער האט געהאט רעותא דליבא, איז ער אין א תנועה פון קבלת עול בשעת וואס ער טוט די מצוות. יא, פארשטאנען? איך פארשטיי נישט פונקט פארוואס ער וואלט עס נישט געקענט טון ווען ער האט ווען א אהבה וואס האט יא צו מיט אים. ווייל יעמאלט איז דאך לכתחילה האט ער נישט, ווייל לכתחילה האט ער נישט ארויסגעגאנגען פון זיך. לכתחילה האט ער נישט ארויסגעגאנגען פון זיך. גוט אבער יעצט שטייט ער אין א מעמד. יעצט יעצט שטייט ער אין א תנועה. יעצט איז ער נישט ווייל ער וויל זיין. נא, ער וועט יא, ווייל א מענטש וואס האט נישט ארויסגעגאנגען פון זיין אייגענע מציאות, קען נישט קען נישט טון א זאך אן אן עפעס אן פארבינדן זיך דארטן. מענטש וואס לכתחילה האט נישט געהאט קיין תנועה אז ער איז אויסגעגאנגען אינגאנצן פון זיין מציאות, אלץ גייט זיין פארבונדן מיט זיין מציאות. אבער איינער וואס האט געפילט שוין אזא געפיל, וואס די גאנצע געפיל איז אז איך וויל נישט גארנישט וועגן זיך, איך וויל נאר גורם זיין נחת רוח פאר דער אייבערשטער. איז טאקע בשעת מעשה דאס איז נאך אלץ פארבונדן מיט זיך, נאר ווייל ס'איז סוף כל סוף וואס ער וויל. אבער וואס וויל ער? ער וויל דאך נאר גורם זיין נחת רוח פאר דער אייבערשטער. איז שפעטער ווען ס'קומט טאקע צייט צו טון די מצוה, איז איז גערעכט אז ער זאל פארגעסן אינגאנצן וועגן זיך, און עס נאר טון מצד קבלת עול פאר דער אייבערשטער. ווייל סוף כל סוף, די זאך וואס האט געבראכט צו דעם איז נישט א זאך וואס איז וואס האט צו טון מיט זיך בכלל. יא? זאגט דא אין הערה אין הערה 28 זאגט ער אזוי, דער ענין פון קבלת עול אז מ'איז מוכרח צו עס טון, ויש לומר, דער ענין זה שייך גם בצדיק שאין לו יצר הרע. דאס איז וואס ער האט געפרעגט פריער. כי המעלה דעבד המבוארת כאן, היא לא זה שיש לו רצון אחר וכופה את עצמו מעלה דאתכפיא, כי אם הביטול שלו, שהוא מוכרח לקיים ציווי האדון גם באמו הציווי נגד רצונו. וזה שבפועל הוא רוצה לקיים הציווי אין זה גורע בהביטול, מכיוון שגם באם היה ציווי כנגד רצונו הוא מוכרח בזה. דער רבי זאגט, עס איז נישט נוגע אז איך וויל יא איך וויל נישט, די ווארט איז נאר פארוואס טו איך עס, נישט ווייל איך וויל, ווייל דער אייבערשטער וויל. אין אנדערע ווערטער, איך טו עס אין אזא, מיט אזא צוגאנג, אז לו יצוייר איך וואלט נישט געוואלט וואלט איך עס זיכער געטון. הייסט עס אז וואס? אפילו אז איך וויל יא, ס'האט נישט מיט מיין רצון, ס'האט מיט די אייבערשטער'ס רצון. דאס איז די וואס. אפילו א צדיק וואס האט נישט קיין יצר הרע, דארף נישט כופה זיין זיין יצר הרע, קען אויכעט האבן קבלת עול. קען ער אויכעט האבן די זעלבע מעלה מיט קבלת עול. באט לאמיר מסכם זיין, מ'וועט גיין ממשיך זיין נעקסטע וואך אם ירצה השם, איך וויל נישט גיין צו שנעל דא, אבער לאמיר נאר מסכם זיין די די וואס קומט ארויס דא, ס'איז אזוי, ס'איז דא א אהבה וואס איז על פי טעם ודעת וואס א מענטש וויל, ער וויל ער וויל פשוט ממשיך זיין גילוי אלוקות, ער וויל ממש על פי טעם ודעת, ער וויל אלוקות שבערך העולמות, יעמאלט טראכט ער פשוט וועגן זיך, ער וויל נאך אלץ בלייבן א מציאות און האבן האבן חיות אמיתית, אלוקות. דאס איז איין דרגה. דערנאך איז די העכערע דרגה, ווען א מענטש איז מתבונן אלוקות על פי שכל, ס'איז נאך אלץ אין מחשבה, דאס איז נתפס אלץ, דאס איז נאך אלץ אין די גדר פון מחשבה. מתבונן, אבער וואס איז ער מתבונן? אז אלע עולמות זענען בטלים במציאות לגבי דער אייבערשטער. וואס וויל ער יעמאלט? ער וויל זיין בטל במציאות. אבער נאך אלץ, ער טראכט נאך אלץ וועגן זיין מעמד ומצב. דאס איז די נעקסטע זאך. דערנאך איז דא העכער רעותא דליבא. און ווי ס'קומט אויס פון שפעטער וואס מיינט עס רעותא דליבא? קען גאר זיין אז ער טראכט וועגן וואס? נאר איין זאך, ער וויל גורם נחת רוח זיין פאר דער אייבערשטער. וויל געבן נחת רוח פאר דער אייבערשטער, ער וויל געבן זיין נחת רוח פאר דער אייבערשטער, ער וויל נישט, ער וויל, ער וויל גארנישט, ער וויל, ער וויל נישט בכלל עפעס א זאך וואס האט מיט זיך, ער וויל נאר אז דער אייבערשטער זאל האבן נחת רוח פון דעם אז א איד טוט מצוות. איז דא אין די צורה פון די רצון איז נישטא קיין ענין פון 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 ישות כלל וכלל, ווייל ער טראכט דאך נישט וועגן זיך בכלל, אבער די חומר, די חומר, די עצם ענין אז איך וויל, מיינט עס נאך אלץ מתייחס צו מיר, איך בין פארבונדען דא, איך בין עפעס א חלק דא, ס'איז דאך, ס'איז דאך וואס איך וויל. דער רעותא דליבא אבער קען ברענגען צו צו קבלת עול, קבלת עול איז תכלית הביטול. קבלת עול איז תכלית הביטול, אז וואס איך טו עס נישט ווייל איך וויל, ווייל איך האב נישט קיין ברירה, נישט ווייל איך פיל אז איך וויל נישט בדווקא, אבער איך טו עס אין אזא תנועה, ווי מ'האט יעצט געלערנט אין די הערה, אז כאילו לו יצוייר איך וואלט נישט געוואלט וואלט איך עס אויכעט געטאן, פארוואס? ווייל ס'האט נישט מיט מיין רצון, ס'האט מיט דעם וואס דער אייבערשטער וויל. און ס'איז דא אהבה על פי טעם ודעת ממש, אהבה שלמעלה מטעם ודעת וואס איז נאך אלץ מחשבה, רעותא דליבא, קבלת עול. און אפילו קבלת עול אבער איז נאך אלץ נישט וואס איז תופס אין עצמות, דאס דארף מען לערנען נעקסטע וואך אם ירצה השם די ביאור אין דעם. קבלת עול איז נישט וואס איז תופס אין עצמות, תופס אין עצמות איז וואס מ'איז מקיים די מצוה, נאר וואס דען, נאר ווען מ'טוט עס מיט קבלת עול, און ס'איז דא תכלית הביטול, איז יעמאלט איז די די אמת'ע המשכת העצמות.